Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 76 Karlitang Ru Semsonsing Ingti kethi arni kachekimo. West Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along ta Karlitang Ru Semsonsing Ingti aphan ingdeng 76 kechok KAAC Branch Secretariat asaihem along kachekimo ajaimek dengpon. Bangso ajaimek kedengpon lake adap apor Hamren hithi barim along kebipon Karlitang Ru Semsonsing Ingti akumlin akengri palesi mir alek lapen melur kaisi kachekimo asai pachunponlo. Bangso along kachetongdun lake 4 nong Socheng Constituency MAC Hetsing Rongphar, 20 nong Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron lapen Chairman Klembangphu atum pen chenglok prekjam Hamren along cheroktok arat atum chetongdun rinti. Pinpur dame athe bangso ajaimek kedengpon lake pining chot lapu kalilo. Kedamtang aningkan pen an sitame lapusi chekimo bom vangbom pen pining an abangke ingdeng 76 an nangplengtanglo. Laso ateng pen langdamlo pulote ladak Hamren along abangke aningkanvang kachekimo ahut pen aphi-ong monit kachetong aphai jum-ong asonsi nangmantanglo. Tangte aningkanvang sitame labangso Thangthang niphai 28 arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame isi a-holiday pathikpon-etlo. Bonta labangso a-holiday kepipon lake kaprek aphan kalilo. Athe labangso Ru Semsonsing Ingti aphan karcho kachekimo along kadokave ta chekimodun lonang pu aphanlo. Lasi laso ateng pulo tangte ilitum khei anokbe atum aphan katengne ason kalidetji ma. Lasi laso aphuthak halapu Karbi Anglong Autonomous Council along man kedo abangphu MAC Hetsing Rongphar pen sitame kevangji aningkan pen abangke rat pen sitame ilitum chetong pen ardi pipon lonang pusi mei along pachinipon. Lapen isi abangke ladak Hamren arongsopi along jasemet constituency hini kapuri do lake Hamren lapen Socheng constituency henlo. Bonta laso ateng pen pulote aningkanvang sitame labangso kachekimo along halapu Hamren constituency EM Molsing Timung abangke chetongdunde pin asonsi theklong. Bonta labangso ahavar along kedo ke Socheng constituency detle kapuri lapuchot kalilo. Lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asaihem along amatsi aningkanvang ta kachekimo asai bibomlo. Lasi laso aphuthak havar arat atum pen EM Molsing Timung sitame kevangji aningkan pen abangke alangli ta nangchetongdun asonte pusi chethanpon rinti. News report, Karbi Anglong News. Achiklo 28, kadokave ilitum Karbi Solangdo arat ta chinilo je, ilitum Karlitang Semsonsing Ingti alangli kethilo ma arong cheboi arni 76 kechok ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen seta lonponlo, ladak Branch Secretariat Hamren along, lasi kachetong arat do-an, lapen ilitum along alhi sarpo aman apenglo, ilitum ning chethenei. Chinghonei 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron sir akehai pen nanglok, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Chitom Rongpi akehai lapen Hamren Municipal Board a Chairman Biren Tisso pen nanglok, a Ward Commissioner akehai akehai do. Lasi dak abangke pining lake non pu lake klembom lelo, ilitum kadokave nanglitum an ta chinilo je nangtalon bom vangbomsi non abangke 76 an chenglo, lasi kadokave kedamtang kedamtang lama kevangji an abang ilitum alon kepi abang si nangpo, de symbolic hisap abang ilitum aningkanvang ta klembomlo. Non abang asonsi ilitum las Semsonsing Ingti kethi arni le punoi ma mahang thek arni le punoi alon kepi abang abang ilitum bangphutin ta matha nangpo pen akaprek kedo-an dak Karbi Anglong tok ano arat ma dak thek resel atum na political atum le punoi social organization le ma oreng avar sai choklem atum le punoi bangphutin ta ilitum cherap chetu pensi laso asai abang chuni, athe neli klem vongvong, mane klem vongvong, mane matha vongvong pu asai kali, lake ilitum Karbi aphansi ma Karbi arat aphansi ahirjume ma kachingthur aphan nangkeklem pitikang abang pulo, lasi pini dak tame ilitum chokimo ponlonglo. Lasi kachokimo along ilitum aningkanvang ason thaksi pining ta rat chetonglo, lapen kachetong arat atum an ta ilitum alohi sarpo atum tame thethe ni thanponlo, lapen dak alangli kai alamo tame thanponlo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a Joint Secretary Michael Timung pensi, lasi kevangjilang ta kadokave ta ilitum angdi isi angdon si pen Hamren ahavar ma dak Hamren Branch Secretariat, West Karbi Anglong District Headquarter tame pachingthurpon nangpo, akeme kechok aphan ilitum tovar ri nangpo, bidi suri chipi nangpo, lapen cherap chetu pensi ilitum ansose pachingthurpon nangpo. APHLC aparty atum mega rally kepadoponji aphan kepachethang asai kedengpon. APHLC Central Committee pen non kevangji Therepo niphai 20 arni mega rally kepadoponji along Karbi Anglong atok ano kedo Karbi akhei mate Inglong aso kedo-an atum kachetongdun lapji aphan APHLC Central Committee atum pinkhatsi APHLC along klembang atum labangso abirta kepachetak mate kepachiniji aphan constituency 26 along an setame APHLC along klembang atum bike tour pen mate bike rally kedam pen kepachethang asai kedengpon. APHLC party pen mega rally doji pu abirta bike tour mate kepachethang kedam ahut Save Karbi Anglong pu athepi enponlo. Labangso athepi ke-enpon athe lake non Karbi Anglong along Karbi akhei mate inglong aso akhei atum kejok van kali, ajir dingklui pen hemprek kar-i non pu longle lapen kedotang Sixth Schedule setame pangtang ponpe anparta Karbi Anglong arat mate inglong aso akhei atum voreng avarsai pen chenglok ongdung kerengdunji avarsai setame kelongdun sungpik lapen kelongdunde si dolo. Lasi Therepo niphai 20 arni sonsuri asai le do setame mega rally kepedo along kachetongdun lapji aphansi pachinipon. Lapen anpar setame non nangkeleji MP election ahut J I Kathar aphan kepehaidun vekji aphan ta APHLC klembangphu atum pen inglong aso akhei mate tribal kedo-an aphan choningri pon pedo. Lapen jongsi inglong aso akhei kedo-an ning isipet pen do thekthe, APHLC aparty pen J I Kathar aphan pehaidun thekthe pulote non kesung pen anpar mo si kesung nang-ongpo, lasi MP election J I Kathar aphan pehaidun pen lahai kesung chepejok lonang pusi lamthe ningjepon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Nelitum ahin pen labangso aputhak keningje kangtung ke lahelo, nelitum kachinidun alam de. Nelitum kachinidun alam lapen ke nelitum kamunthi alam. La PGR VGR alongle tharle nang pu kedamtang tarik 20. Kei. Tarik 20 lo budi. Oh, tarik 20 lo kalang. Kedamtang tarik 20. Council atum all party, all political party lapen ke social organization do-an mon hangsi dak chingvai din. Halaso tharle nang pusi atum resolution enlo. Halaso resolution ke-en ateng pen pini arni anta atum ketharledetji aphan angring atum thekdam longle. Lasi nelitum mathalo, alanglitum rat aphan kepamanghu chot ma pu ta nelitum mathadamlo. Jongsi alanglitum la kadokave aparty hang-et pen tharle nang pu resolution endet aphi ta, tharle haihedet pulo tangte, klem haihedet pulo tangte, lake Karbi Anglong Autonomous Council ajakong hala PGR VGR along kedo akeche aso atum chodaidet ateng. Pini 2017 aningkan Supreme Court pen order pilo. PGR VGR along eviction nangpo alam. Aron rebing ton eviction nangpo alam. Tangte hala Supreme Court pen order long-et aphi ta alangtum si kepanglenlo ke. Oh, panglenlo ke. Si alangtum klem haihedet pulote mathanon. Hala Supreme Court order aphan halatum si ajakong themunaklo, la PGR VGR along kedo atum si ajakong themunaklo. Lapen la-anchot ke la Sixth Schedule ke itum Karbi Anglong mate la inglong akhei aphan kerai isi a-constitution lo. Sixth Schedule ke lake constitution lake. Pine lo, pine act kali, pine rules kali, lake constitution lake. Lasi constitution pute itum chinilo lake det kekim aron. Lasi Sixth Schedule paragraph 3(1)(a) along tokdaklo. La aron re pen kedo atum aphan, PGR VGR pen chenglok aron re pen kedo atum aphan ke lake klem unlo, itum tharle unlo, plung unlo lake. Si non ta notice kipi ta la Sixth Schedule paragraph 3(1)(a) ke di. Pen laso alam ke itum APHLC pen aphrang pen ta Sir J I Kathar ke ningjepik thanpiklo lake. La eviction nangti, eviction nangpo. Ta non ke itum Karbi atum amuhe ta neli pulo. Itum Karbi atum ajat ason kenangji ta itum areng sodak matik bap ne phokset ansi itum ke kachinini. Lasi lason abang ke Karbi Anglong kethe keding atum lason keklem nangnelo. Lasi non labangso PGR VGR tharle pu apot alangtum angthin chepathe ra tharle plut nangpo. Anke neli halaso arni ta de, tarik 20 arni ta alangtum chingvai pen hong nangkebar ahut de, neli sahas pen an slogan hang. Lasi slogan kha ta hangsi pu, political ali cho-enri, rat aphan chongthiri pusi neli slogan nangme hang. Lasi political ali kecho-en aphan klem nangne lapen ke rat a-sentiment aphan chongthui nangne. Halaso athe rat ke aning kehang ke dak tharlevek nangji pulo mati di. Si tharleledet pulote lake rat aphan kechojorlo lake. Lasi alangtum tharle ma tharlele ma ke kevangji arni si itum theklongpo, seta non nelitum chini ateng pote tarik 12, 13 aphi te code of conduct lake pu. Je code of conduct lagilo pulote anke dak ke penang an security nangji. Police lok ta 1000 bak nangji. Force ta hedi nangji. Ta halaso laso pethe lok pen tharli de thek mo election aphi pulote lake rat aphan kopine kechongthui ason nangmandeji. Lasi lalo pulote hedi lake itum chokche pikpo, lake political ajoine, methang jongjong ajoine si la pine alongri chepavirdet pu a politics keklem nangne. Amethang ajoine, amethang hoi ajoine alongri chepavirdet, akhei chepavirdet a politics keklem nangne. Lake ekdom klem piklo, non stop nangpo. Lalo. Bokajan rongsopi Duimukhia ward lakha throk along kulat humthom me kecho pangjir thang. Thangthang niphai 28 arni anerlo porphai kethom apor malom Bokajan Police Station keparlo Bokajan rongsopi Duimukhia ward lakha throk along kulat humthom kopi koson pentong me kecho ponlone angton pen amat hotel akulat ihum lapen furniture akulat humni me chodet. Kulat kachome ahemphu atum pen kaningje pon ke pini ke humthom akulat tame ingkir et bonta kulat ingpupe pen koson pentong me kecholong loklone current sitame ave puta than pachini pon. Akulat me kecho atum amen lake Kalpana Sutradhar, hotel, Gulab Ali, sofa akulat, Ajay Shah, furniture akulat, kadokave lakh 35 sose kulat arlo ador kedo ahormu hortar an me chopon etlo pusi than pachini pon. Laso ahut Bokajan Police atum birta longsi Bokajan Fire Brigade atum pen adim aklong an paledun pen me kecho pamepdunlo. Bonta me kecho ahir kangtangrak ajok lapen Fire Brigade atum ta kederdun chet ajok me kecho pangjir thanglo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Ejon ingnam ingnar Sika Rongpipi ahem katumpra damsi sok sang phole an paheno tekang et. Thangthang niphai 27 arni ajo lakha 21 Borjan MAC constituency angkang arlo Upper Hatoka Sarthe Rongpi arong Sangpi Sika Rongpipi ahem ajo me kejang ahut porphai 1 apor ejon habit ingnar damsi hem arpong vung rairai si hem phalangno tekanglo. Bonta kopai keme pen hem arlo kedo abang Mondol Rongpi lapen aphu atum tongsekot pen chepajok longlo. Bonta ningduk meme an kehung ta damde aphi sok puru anat damsi ningkan isi kechoji asok kachobi an chopi etlo. Anparta an kachotun adim anta puthot arpong vung rairai si phole phokok anta phalangno tekang etlo. Aphi adung arai amonit atum chingrumsi ase angtong chibisi ingnam ingnar kedam puta pherangke athengno nangpachinidunlo. Lapen labangso kephovek abangpi Sangpi Sika Rongpipi inut kedukdet abangpi lasi man kedo Borjan MAC constituency EM Surjya Rongphar lapen VDC chairman Sonaram Singnar atum aphan nangrapvek tha pusi mekkri meklang pen kachiningri pon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. 1 baji pen kevang ke 2 baji ansi tikar do. Tangte ladak hem arlo along ave ma, ajok ta ave ma? Hem arlo ke aphrang ke neli itum belo, amatsi neli hanglo he angsong pen, na bang tanglilo aning de siang na. Hem nangphanglo lelo tu, ma hangdet pen, laso nang arlo lap pen ke, kini hem ako hu ibeng an damlo, ako laso pen chevang thu ke paghon ot phelo. Tangte la ingnar nangli hem nangkevung ahut tame la ingnar abang ladak hem arlo do ma, monit do ma? La ingnar nangkevung ahut abang ke. Avelo, hanglaplo. First le ho lapu nangkevung ahut pensi hanglaplo. Tangte nangli hem kopipi ason nangli hem pine son pine kanahok ke? Sang ta idek chodetlo lapen ke sok chili an non abang ke tuve kevang abang ke sok chili anta cho-etlo, sok anta cho-etlo lapen ke ingti, sangrang tik, sok kute sang anta nangchopilaplo. Non aning besi nangchopi asang chot ta kali ako non kachuri thu asang anta nangchopilaplo ke pini abang ke. Methang ta chothumo besep anlo, phule kasu anta nangphangno pilaplo. Ke ajat ta avepin lo non ke hem abang ke. Ting anta nangphangno pilaplo, vung lamlam vung lulu detlo. Chidip me pune, chidip no pune non ta. Tangte nanglitum labangso akesung aloko nangtum la kethe keding nanglitum kachiningri son do ma? Oh, lasi alanglitum sa atum aphan chiningri kangtung ke alanglitum masa obak ke nanglang asonte pu ya lo. Thangnat ta avepin lo nelitum kesung so kalilo pu ya lo. Thik thru ni. Tangte ni, nangtum la forest aphan nangtum information pilo ma, la forest aphan nangtum birta palilo ma? Oh, forest atum aphan ta phone pen ke chingki longlang langlo seta alanglitum bang ke vangji pusi pu, bang ne vangji ne tumi ako ke ba. Patumi ke vang abang ke? Atumi vang abang ke alanglitum ke ingnar kelang pusi kipu, tame ke atumi alanglitum kevang pen ke ako tuvi ta ingnar vangthu phitlo, phangno lap, chulap, phangyanglo. Tangte la nangtum kedo arong abang nangthan nangpachini tha. La pi arong ne? Netum arong ke mane Rongpi arong, Sarthe Rongpi arong. Mane rong binong ke sitame dak aphrang monit atum nangdolo, amatsi anke neli ta dodun koklo, mano puta dak si dobomlo, choklem bomlo. Oh, Sobdo Rongphar area. Non abang ke Babu pulo he, sitame apo amen ke Sobdo pu mati. Area abang Hatoka. Area abang ke Hatoka.